Kum 2022 March thla ni 13 Zarhpini LBC online Pathian biaknak caan chungah hi bantuk in phungchim kho dingin kan nunnak damnak a ka pe i lam a ka hruaitu Pathian min a hmasa bik ah ka thangṭhat. Cun hi bantuk a sunglawimi caan a ka thiahtu LBC Pulpit Committee i pastor te nan dihlak cungah siseh, upa te nan dihlak cungah siseh, cun tuzing caan ah biakinn chungah siseh, online in mah le umnak cio in siseh, Pathian a biatu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun tuzing hika biakinn kan rat tikah a mawṭaw tein a kan phortu Siamah ṭha na cung zongah kan i lawm tuk ti kha hun chim ka duh i hi bantukin caang sunglawi ka hmannak chungah thazaang a ka pe a ka telpitu ka fale Tumtum le Lianlian siseh kan nu siseh nan cung zongah kaa lawm tuk. Cun hi bantukin caan hmang ka hmang ding ka si tikah thla a ka campiaktu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hun chim ka duhmi a si. Tuzing ah chim kaa timhmi cu LBC nih kum 2000 kum 22 ca i tlangtar kan thimmi Khrih cu kan teinak timi kha cu tlangtar ca kan i cherhchanmi Baibal pali kha cherhchan in hun chim ve ding in kaa timtuah. Deuteronomy cauk chungah hin Moses nih Israel mi Moab ram chung i bia a chimhmi hna kha an ṭial. Ramcar chungah kum saupi an veih hnuah Moab ram ah cun an i din i cuka hmun cun Karam chung i Kanaan ram chung i va luh kha an i tim. Deuteronomy cauk chungah biapi bik a simi cu Pathian nih a dawtmi a mi cu a khamh hna i thluachuahnak a pek hna. Cucu a mi nih an philh lo ding a si i nunnak le donglo thluachuahnak an hmuh nakhnga an Pathian cu an dawt ding le a nawlbia asilole a phungbia an ngaih ding a si ti hi a si. Deuteronomy dal 20 hi raltuknak phungbia a si i caang khat in caang linak ah cun hitihin a um. Nannih nih nan ral hna doh awkah nan kal i rang hna le rangleng hna le anmah inak in a ngan deuhmi ralkapbu nan hmuh tikah nan ṭih hna lai lo. Zeitintiah Izipt ram in aan chuahpitu hna Bawipa nan Pathian kha nan sinah a um. Cun raltuknak hmun kha nan phak dengmang tikah tlangbawi kha hmaiah an ra chuak lai i mi zapi sinah cun, Maw Israel, thei tuah u, nihin cu nan ral doh awkah raltuknak hmun cu nan phan dengmang cang. Nan lungder hlah u, ṭih hlah u, a ther zong ther hlah u, anmah kha ṭih hna hlah u, zeitintiah teinak cu in pek hna awk le nan ral cu in dohpiak hna awkah nannih sinah a kalmi cu Bawipa nan Pathian cu a si, ti a si. Hi lio i Israel mi hna an dirhmun cu raltu ding dirhmun an um lio a si. Hi lio i an ral hna an sining cu lenglang in anmah nakin ralkapbu ngan deuhmi an si. Hi lio caan i Israel mi hna i an si dingmi an dirhmun cu ṭih loin um ding le a ther zong ther lo ding le lungder in um lo ding a si. Lenglang in tuksum ṭih ding sinak aa ngeihmi kan ral hna kha vawlei kan nunnak caah siseh, kan thlarau nunnak caah siseh, ṭih loin um ding hi Pathian nih zumtu pawl hi a kan duhpiak. Kan nunnak ah ṭihnak nih a kan uk tikah asilole ṭihnak kha kan i uk, kan i ukter tikah kan nun hi a ther in a ther ko lai. Ṭihnak nih a kan tei tuk tikah lungder in kan um fawn ko lai. Minung kan nunnak ah ṭihnak in kan khah i a ther in kan ther i lungder in kan um ahcun hmaifun khawh a si ti lo. Ruahchannak fek zong i tlaih khawh a si ti lo. Cu bantuk nun ahcun dinfelnak ṭanh khawh a si ti lo. Biading ṭanh khawh a si ti lo. Cu bantuk ṭih le ther le lungder in um ding kha Pathian nih Israel pawl cu a duhpiak bak hna lo. Cuti a si ah zeitindah ṭih loin siseh, ther loin siseh, cun lungder lo zong in siseh an um kun lai. Hi caan lioah Israel mi hna caah a biapi taktakmi cu Izipt ram in a chuahpitu hna Bawipa an Pathian kha an sinah a um ti kha an nun in hngalh ding kha a si. An tuk dingmi hna an ral pawl i lenglang an ṭhawnnak a simi an rangleng a ngan deuhnak, an rang a ngan deuhnak, an rangleng a ngan deuhnak le ralkapbu ngan deuh an sinak an hmuh tikah ṭih lo tein um ding kha a si. A si i ṭih lo tein um khawhnak ca a herhmi thazaang cu Izipt ram in a chuahpi hna cu a chuahpitu hna cu Bawipa an Pathian a si i cu Bawipa an Pathian cu an sin a um ti hngalh kha a si. Cun raltuknak hmun an phanh lai ah ṭih loin Israel mi cu an um ding le therphang loin an um ding le lungder loin an um ding le hi raltuknak ah teinak pek dingin an ral dohpiak awkah anmah sin a kalmi cu Bawipa an Pathian a si kha tlangbawi nih a chimh hna ding kha a si. Nihin Laimi nih kan dirhmun in nihin Laimi kan dirhmun ah siseh Kawlrampi kan dirhmun tiang in siseh zumtu hna caah a hlein Pathian rianṭuanmi hna kan caah miphunpi ral kan doh lio ah hin kanmah hrim hi mi zapi hmai ah a chuak ding kan si i kanmah le kan ti khawh ning cio ah mi zapi he ral a do ding bak kan si ti kan hngalh ding a si ve ko. Cucaah mi zapi caah thlacam peng ding hi hi cu kan tuah khawh bikmi kan rian sungah kan i ruah peng ding a si ti kha chim ka duh. Mi a cheukhat kan pastor te le kan saya te nih ral ruangah siseh, rai ruangah siseh, har tongmi hna le bawmh a herhmi hna he tiah an tuah ṭuanmi tuah ṭuan tuah ṭuannak in bawmhnak in rian hna rian ah rian an kan ṭuanpiak tikah kanmah le kan ti khawh tawk tein i tel hna hi ral doh le rai doh bak a si ve ti kha cuka zawn te cun vun tenh ka duh. Israel mi hna caah hngalh a har hngalh a har taktakmi a biapi bikmi cu zei a si tiah Bawipa an Pathian cu an sinah a um ko ti kha a si. A si kun ah Bawipa an Pathian cu an sinah a um ti cu Israel mi hna nih zeitindah an hngalh khawh lai? Hngalh khawhnak lam a um. Cucu zeidah a si tiah cun Moses hmang in siseh, tlangbawi pawl hmang zong in siseh, zei bantuk harnak le ṭihphannak dirhmun i an um ko zongah Pathian nih cutin tuah u, cutin um u, cutin tuah hlah u, cutin um hlah u tiah a timi hna a nawl zulh ding kha a si. Moses kha Pathian nih a auh i Israel mi Izipt ram in kamhmi Kanaan ram ah chuahpi dingah rian a fial lioah Moses nih an sin ka phanh i nan pupa hna Pathian nih nan sin a ka thlah ka va ti hna tikah ahodah a min a si tiah an rak ka hal lai. Cu tikah zei a si ti ah dah ka leh hna lai a ti. Pathian nih Moses cu a thawh i keimah cu keimah ka si ko. Keimah a simi nih khan keimah cu nan sinah a ka thlah tiah Israel mi cu na chimh hna lai tiah Exodus dal thum caang 13 in caang 14 chungah kan hmuh. Israel mi cu Moses hruainak in Izipt ram in kamhmi ram ah a chuahpi hna hnuah Faraoh le a bawi pawl cu an ruahnak phundang in ruahnak an hun ngei an hun ngei ṭhan i Israel mi cu an hnulei in an hun dawi ṭhan hna i hluang rili kam ah an hun phanh luklak hna. Faraoh cu a ram chung ummi rangleng a ṭha bikbik zaruk le a dang rangleng pawl he tiah an sinah an rat an rat lulh kha Israel mi nih a lang in an hmuh hna tikah an thin a phang. Cucaah Bawipa sinah an au i Moses zong an mawhchiat len. Khi tikah Moses nih a timi hna cu Exodus dal 14 caang 13 caang 14 ah hitihin a um. Nan thinphang hlah u, fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih nihin ah zeidah a tuah lai kha zoh tuah u. Cu a tuah laimi cu hihi a si lai. Nihin in nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai. Nannih cu zeihmanh tuah a herh lai lo, a ti. Cun caang hleinganak ah Pathian nih Moses cu na ṭhiangṭhunh kha hler law rili cungah khan na kut samh tuah, cun rili chung khan vawlei ro cungin an kal kho lai, a ti. Pathian nawlpek bangin Moses nih a ṭhiangṭhunh cu a hler i a kut cu rili cungah a samh i rili cu cheu hnih ah aa cheu i vawlei ro cungah Israel mi, Israel mi vialte cu khattelei rili kam ah an chuak dih ti kan hmuh. Hluang rili cun Sur ramcar chungah an lut i cuka ah nithum an kal. Din ding tithlum a um lonak a rak si. Cerh a um lo nain a khami cerh a si caah an ding kho lo. Moses nih fak pin Pathian sinah thla a cam hnuah Pathian nih thingtan pakhat kha cerhka chungah paih a fial i Pathian fial bangin Moses nih Pathian hmuhsakmi thingtan cu cerhkha chungah a paih tikah a khami cerhti cu a khat a lo i din awk ṭha tithlum ah a cang. Keimah cu keimah ka si tiah a titu Pathian hi zei bantuk Pathian dah a si ti cu Pathian nih a fialmi a nawl tuahsernak in Moses nih a hngalh. Hika zawn ah Pathian hngalhnak lam a um i cucu a nawl zulhnak in, a nawl ngaihnak in, nawl a nawl tuahsernak a si ti kan hmuh khawh. Ṭihnak um lo tein, therphang lo tein, lungder lo tein nun khawhnak lam cu Pathian hngalh in a si i Pathian hngalhnak lam cu a nawl zulhnak in le tuahnak in a si ti kha kan hmuh khawhmi cu a si. Biakam Thar kan rel tikah theih ding a biapi ngaimi cu Biakam Thar chung i cauk 27 hi an dihlak tein Khrihfami pawl Jesuh Khrih an zumhnak ruangah harnak an ton lio le hremnak an tuar lio le thahnak tiang an huah lio ah siseh Khrihfabu tampi hna cu cawnpiaknak hmaan lo nih an zumhnak pial dingin a tuai lio hna caan ah Bawi Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah thih tiang zumhtlak tein a cawnpiaknak le a nawlbia i nunpinak dingah thazaang peknak ah ṭialmi an si ti hi a si. Biakam Thar chung Thawngṭha cauk pali nih Bawi Jesuh Khrih nunnak le a tuahsernak kong an chim. They present the life and the deeds of Jesus Christ tiah Mirang nih an ti. Paul cauk nih Jesuh Khrih nunnak le tuahsernak sullam kha a hrilhfiah an ti. Mirang cun they interpret Pauline letters sorry Pauline letters interpret the person, the deed, the death and the resurrection of Jesus Christ an ti. Johan thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thumnak ah Jesuh nih a zultu pawl cu hitin a ti hna: Nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuhnak hnga hihi kaan chimh hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti hna. Jesuh nih a zultu pawl cu lungdai hnangam tein an um khawh ding kha a duhpiak hna. Nain lungdai hnangam tein an nun khawh nakhnga harnak bel nan tong lai lo a ti hna lo. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai ti tu in a chimh hna. Matthai, Marka, Luka thawngṭha cauk chungah cun Jesuh Khrih nih a chim bikmi cu Pathian pennak asilole vancung pennak kong a si. Zei ruangah Pathian pennak a si zongah vancung pennak a si zongah hi kong hi Jesuh Khrih nih biapi tuk in a chimh hna hnga ti hi hngalh ding a biapi ngai. Vawlei hi Pathian nih a sermi a si i asinain cu vawlei ah cun Satan ṭhawn ṭemṭawnnak a um ve. Pathian a hngal lomi hna nun cu Satan ṭhawnnak nih a ṭemṭawn hna. Khuachia khuavang nih a ṭemṭawn hna. Ruamkai lungput nih a ṭemṭawnmi hna zong an um. Hakkauhnak nih a ṭemṭawnmi hna zong an um. Keimah timi lungput nih a ṭemṭawnmi hna zong an um. Zawtfah damlonak nih a ṭemṭawnmi hna zong an um. Midang lawng i bochan duhnak lungput nih a ṭemṭawnmi hna zong an um. Thlarau mitcawtnak nih a ṭemṭawnmi hna zong an um. Mi thil fir duhnak nih a ṭemṭawnmi hna zong an um. Keimah ka himnak a si ahcun bawmh loin um ko ning tiah mah hmaika te ah bawmh hau an um zongah kaltak diam in aa phetsoimi biaknak rianṭuan pawl i lenglei thiannak men lawng ṭanhnak zumhnak nih a ṭemṭawnmi hna zong an um. Pathian miphun kan si tiah miphun dang he nun hrawm duhlonak lungput nih a ṭemṭawnmi hna zong an tam lengluang. Mi tampi cu nifatin an nun tintuk khuasaknak ah ṭihphannak nih a ṭemṭawn hna mi zong an um i cu chungah cun Bawi Jesuh a zultu lila zong Jesuh Khrih a thih i a thawh hnu caan zeimawzat tiang cu ṭihphannak nih a rak ṭemṭawn ve hna. Zeihmanh tuah ngam lo le inn leng hmanh chuak ngam lo tiangin an rak um. Asinain Jesuh Khrih nih vancung pennak le Pathian pennak hi vawlei mi vialte caah a rak put. Keimah hi ka zum u law vancung pennak le Pathian pennak fa nan si lai i Pathian nih nan nun cu aan pen hna lai tiah a cawnpiak hna. Satan ṭhawnnak nih an nun a ṭemṭawnmi hna nih Jesuh an zumh tikah Satan ṭhawn ṭemṭawnnak in an luat i Pathian dawtnak tu nih an nun a pen hna i Pathian dawtnak tu nih pakhat le pakhat an nun a funtom hna. Thlarau mitcaw, mitcaw khua an hmu, Jesuh Khrih an zumh hnu ahcun an nun ah zeihmanh nih a ṭemṭawn ti hna lo i vancung pennak le Pathian pennak fa sinak ah khamhnak tu an co. Johan thawngṭha ah siseh, Johan cakuat ah siseh, Jesuh zumhnak thawngin zumtu hna nih an comi laksawng sung bik cu zungzal nunnak a si ti kan hmuh. Matthai thawngṭha siseh, Marka thawngṭha siseh, Luka thawngṭha chungah siseh, kan hmuhmi Pathian pennak timi biafang hi Johan thawngṭha ahcun Johan dal thum caang nganak lawngah oikhat te a hmanmi kan hmuh. Johan thawngṭha dal thum caang 15 in Pathian pennak timi biafang cu zungzal nunnak timi biafang in a ai a rolh. Johan thawngṭha ṭialtu nih cun zungzal nunnak cu Khrih zumhnak thawngin nan hmuh, nan co, nan ta a si tiah a ti. Asinain cu zungzal hmuhnak a simi zumhnak timi biafang cu Johan thawngṭha dal 13 hnu cun dawt timi biafang in a thlen i a hman ti kan hmuh. Cucaah Johan thawngṭha dal 14 caang 15 ah cun nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh lai a ti. Nan ka zumh ahcun a ti lo. Zumh timi biafang ai ah dawt timi biafang tu a hman. Cucaah Johan thawngṭha cauk ah siseh, cakuat pathum ah siseh, a chim duhmi kong bia a chim tikah hin a hmanmi biafang a hmanmi biafang hna hi an i khat ti si. Cucaah cun New Testament scholar hna nih Johan thawngṭha siseh, Johan cakuat pakhat pahnih pathum siseh, biathlam siseh, minung pakhat nih maw silole bu khat nih maw an ṭial ruangah an chim duhmi kong an chimnak ah an hmanmi a biapi pa biafang hi tampi an i khahnak a si tiah an zumh. Cun Johan dal 15 hnu cun zumh timi ai ah dawt timi biafang hmang ti loin i peh timi biafang tu a hun hman ṭhan cang. Cucaah Johan thawngṭha dal 16 caang thum le caang 30 le caang thumnak ah cun Jesuh Khrih nih a zultu pawl kha nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kaan chimh hna. Vawlei nih hin harnak aan pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, a ti. Mah hlan ah zumhnak timi bia a hmah zungzal nunnak hmuhnak hnga ding caah a hmanmi cu zumhnak si. Zumhnak timi biafang zong ah dawtnak timi a hun hman. Cu, cu biafang zawn ah cun i peh timi zong kha a hun hman ti kha hika hin kan chim dawhmi a si. Johan thawngṭha chungah zungzal nunnak cu zumhnak in hmuh a si ti kan chim cang. Zumh timi cu concept a si. Tuahsernak aa tel timi sullam khi tampi in a langhter lo bantuk a si. Asinain dawt le i peh timi tu nih cun minung leikap i tel venak le tuahsernak a um venak kha an langhter. Cucaah ṭihphang lo tein lungdaihnak kan hmuh khawhnak cu Jesuh ah i peh kha a si. Jesuh ah i peh cu zeidah a si kun? Johan thawngṭha dal riat caang 30 le caang khat ah ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si tiin a um. Ka cawnpiaknak kha nan zulh timi zulh timi biafang biafang le i peh timi biafang hi aa khatmi an si. Greek ahcun menu timi biafang hrampi he aa pehtlaimi biafang kha a hman. An contact hoih in aa tlak ning tu in hman an si. Johan theology ahcun Jesuh cu Pathian Fapa Messiah a si ti cohlan le pumpak khamhtu le bawi ah cohlan hi Jesuh Khrih zumh cu a si. Cun Jesuh zumh le a cawnpiaknak zulh hi aa khat bak tein Johan thawngṭha chungah hin a hman. Cucaah Jesuh ah i peh timi cu a cawnpiaknak zulh hi a si tiah Johan thawngṭha a reltu hna nih an fian ning a si. Zumh le dawt le nawl zulh hi Johan cakuat chungah cun hmunkhat te ah an hman. Johan cakuat pakhatnak dal nga caang khat in kan rel ahcun Jesuh cu Messiah a si ti a zummi paoh cu Pathian fa an si. Pa a dawmi paoh nih cun a fa zong kha an dawt tawn. Pathian fa kan dawt ti kan hngalhnak cu hihi a si. Pathian kha dawt i a nawl zulh kha a si. Zeicahtiah cun Pathian kan dawt ti cu a nawl kan zulh tinak a si ko. Cun a nawlbia cu kan caah a har tuk lo. Zeicahtiah Pathian Fapa a simi paoh nih cun vawlei kha a tei khawh. Vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak hin a si. Vawlei cu ahodah a tei kho? Jesuh cu Pathian. fapa a si tiah a zummi lawng nih an tei khawh tiah kan hmuh. A logic biafang a hman ningin a logic ningin kan rel ahcun Jesuh cu Pathian fa a si tiah a zummi lawng nih an tei khawh timi kha Jesuh nawl a zulmi nih an tei khawh tiin siseh, Jesuh ah aa pehmi lawng nih an tei khawh ti zong in siseh kan rel khawh. Biakam Hlun chungah kan hmuhmi Israel mi hna cu raldohnak ah ṭihphang lo tein an um khawhnak cu Pathian kan sinah a um ti kha Pathian nawl zulhnak le tuahnak in an rak hngalh timi zumhnak te kha Biakam Thar chung zongah pehtlai tein a um rih ko. Nain dannak te bel a um. Biakam Hlun chungah cun Israel mi hna thetse ramcar chung an vaih lioah Pathian mi hman Moses siseh tlangbawi nih siseh Pathian nih a chimtermi hna a nawlbia an zulh tikah Pathian umpinak kha an nun in an rak hngalh. Cucu teinak an hmuhnak a si. Biakam Thar chung tu ahcun Moses le tlangbawi nih an chimmi Pathian bia kha Jesuh Khrih amah bakte nih a chimh hna i a cawnpiak hna. Cu Jesuh Khrih nih a chimhmi hna le a cawnpiakmi hna a nawlbia cu zumtu hna nih an nun in an zulh tikah, an tuah tikah Pathian umpinak kha an hngalh khawh. Cu nih cun ṭihphannak in a luatter hna. Phundang in kan chim ahcun Biakam Hlun Pathian nawlbia cu Jesuh Khrih nih ai a rolh cang. Paul cakuat ahcun Pathian kan zumh khawhnak dingah kan mit a kan autertu cu Jesuh Khrih dawtnak hngalh hi a si a ti. Jesuh Khrih dawtnak hngalh cu a thihnak le a thawhṭhannak hi keimah ca a si ti hngalh kha a si. Jesuh Khrih cu keimah ca a thi i keimah ca a tho ti kan hngalh cu a dawtnak chungah a dawtnak kan hngalh kha a si i a dawtnak kan hngalh kan timi cu a dawtnak chungah kan nung ti hngalh khi a si. Cucaah cu a dawtnak he cun zumtu cu kan i ṭhen kho lo. Mah caah cun Paul nih aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Harnak nih maw? Temhinnak nih maw? Hremnak nih maw? Rawlṭamnak nih maw? Paamnak nih maw? Thil ṭihnung nih maw? Thihnak nih maw? Zeitel nih a kan ṭhen kho hnga maw? Tiah Rom cakuat dal 8 caang 30 le caang 5 chungah biahalnak a tuah. Cu biahalnak cu amah Paul lila nih caang 30 le caang 7nak ah zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo. Hi thil vialte hna chungah hin a kan dawtu thawngin kannih cu teitu kan si tiah a phitmi kan hmuh. Jesuh Khrih dawtnak a hngalmi cu teitu kan si tiah a ti. Cucaah teitu nun timi cu Jesuh Khrih dawtnak hngalh taktak le Jesuh Khrih pekmi nawlbia zulh hi a si ko. Israel mi nih Pathian pekmi nawlbia an zulh tikah Pathian nih Izipt ram in a chuahpi hna i a umpinak hna kha an hngalh peng. Cucaah ṭihphang lo tein an dohmi an ral pawl cu an tei lengmang hna. An ral pawl an doh lioah an dihlak in anmah le an ti khawhnak cio ah ṭuanvo la in an i tel dih. Cu ral dohnak ahcun zeihmanh tuah loin um a ngah lo. Ral a do bang a do lo bang a do lo bang in um khawh a ngah lo. Pathian nih tuah ding le zulh ding in a pekmi hna Pathian phungbia kha zul in an um dih tikah teinak an hmu. Baibal hi a hram in a dongh tiang kan rel tikah zumtu pawl hi zumtu pawl hi kik bantuk lum bantuk in an um ti kan hmu lo. Atu ral le rai karlak ah khua kan sak ve tikah zumtu pawl hi a kik bantuk a lum bantuk in um dingah Baibal nih a kan cawnpiakmi khoika hmanh ah kan hmu lo. Cucaah kanmah le kan ti khawhnak cio in kan ti khawh chung in miphunpi ral dohnak ah i tel ding hi Baibal nih a kan fialmi a si. Jesuh Khrih nawl hi i nunpi cio ah i nunpi cio hna hmanh usih. Teitu nun timi sullam cu kan nun ah a um ve hrim ko lai. Jesuh Khrih nawl zulh loin Jesuh Khrih nih a chimmi teinak hi hmuh khawh a si lo. Jesuh Khrih nawl zulhnak lawngin Jesuh Khrih nih a chimmi teinak cu hmuh khawh a si. Jesuh Khrih nawl zulhnak lawng nih Jesuh Khrih teinak a cotu si venak kha a kan phanhter. Teinak hi minung ta a si bal lo. Jesuh Khrih ta a si. Sihmanhsehlaw cu Jesuh Khrih ta a simi teinak ah cun aa tel ve i i telnak in teitu dirhmun ah dir ve ding tu kha Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi a si. Cucu teitu a simi Jesuh Khrih a teinak ah i tel khawh venak lam a kan onhpiak i cucu a nawl zulh kha a si. a nawl kha i nunpi kha a si. Cucaah cun kan dihlak tukum i kan tlangtar simi Jesuh Khrih cu kan teinak a si khawh nakhnga cun pumpak pakhat cio kan caah Jesuh Khrih hi teitu kan nun ah a si hmasat a hau. Pakhat cio i kan nun ah Jesuh Khrih kha teitu a si lawngah kan dihlak i teitu ah dirhmun ah Jesuh Khrih kha a dir lai ti kha chim duhmi a si. Cu Jesuh Khrih a teinak ah a teinak aa hrawm vemi le a teinak a co vemi le teitu kan si khawh ve nak hnga ding ah cun a nawlbia zulh hi a biapi bik ko ti kha tuzingka ah kan chim duhmi a si. Kan chim khawhmi um cun kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Ka lawm.